Sa'i mewn i watcho sunset, ond joio fi gweld ti Mylor. Helo, Lowri fan hyn a heddiw fi yn Tafwyl yn gofyn i pobl am deito yn Cymraeg ac yn bwysicach os maen nhw'n siarad Cymraeg yn ystafell gwely. Stwff gwreiddiol mochedd yn y Gymraeg. Bant â ni! Ydych chi'n sengl? Uh, mae Owen yn, ydy. Dwi ddim. Dwi, dwi mewn perthynas, ynddo. Mewn perthynas, efo'n gilydd. Fysa ti byth yn deito rhywun mewn band? Byswn. Yeah? Byswn, siwr o fod. Yeah. Swn i'n licio deud byswn i ddim, ond byswn, probably. Yeah. So dim red flag. Mae o'n huge red flag, ond Yeah. byswn i'n neud o anyway. Why are you the way that you are? Dwi'n licio dweud, ie, bach yn hot, ne. Canu fel, ie, ne, ne, ne. Ne. Dibynnu sut maen nhw'n sôn am y band. Os na hwnna di fel selling point nhw, os na hwnna di opening gambit. Fysa ti byth yn siarad Cymraeg yn ystafell wely? Byswn. Yeah? Yeah. Be byd ti'n dweud, enghraifft? Be... Sorry, beth fel? Yeah, why not? Mae'r iaith yn marw, dwi. I will do what I must. Ie, swn i'n siarad yn byd arall, dwi'n meddwl. Na. Na. Ti'n meddwl bod Cymraeg bach rhy bur i wneud unrhyw beth? Pam bod hwnna just ddim yn sexy? Na, dwi'n meddwl. Cringe fi, cringe fi allan, fatha. Cymraeg yw iaith y daith. Beth bydde ti'n dweud? Oh god, na. Oh god, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn mynd i ateb y cwestiwn. Nos da, de? Nos. Good night, girl. Galetach a gyflymach. Beth yw red flags mwyach eich gilydd? Gwell coch. Come on, legends. Rhechu yn gwely. Dio ddim yn rhugl o'n Gymraeg eto. Mae'n siarad Cymraeg. Ie, o'n i'n mynd i weud, mae'n Efo Sais. Ie, Sais. Mymblo, lot. Very specific, okay? Ti'n gwybod pan mae, like, duvet gwely, a mae fel, mae'r buttons ti fel, ti'n rhoi y cover ar, ar ochr ti'n cysgu ar fyny. Why would you say something so controversial yet so brave? Pwy yw celebrity crush Cymraeg chi? Elin Fflur. Os mae'n gwylio beth eisiau dweud? Sa'i mewn i watcho sunset, ond joio fi gweld ti Mylor. Fflyd Lee. Fi pan Fflyd Lee. O, oh, un weird fi yw Dave Coaches o Gavin and Stacey. Beth amdano Dave, ti'n lico? Mae fe'n really chill, but he seems like secure of himself. Come on, man. Jack a Jock. Beth yw go-to pick-up line ti ta? Dwi mor lletwys. Mae lot i wneud am y llygad, dwi'n meddwl, a just, Right. a just rhoi fatha... Ti eisiau testo fe mas? Hwnna definitely yn gweithio. Worst flirter ever. Dwi jyst yn benni lan fod yn gas i nhw, ti'n what I mean? Unrhyw un di hito arno ti heddiw? Dim ond cwpl. Yeah, ond mond i Sul yma, so it's a dry day. Mr Tafwyl? Yeah, Mr Tafwyl fan hyn. Felly mae'n amlwg bod pobl yn trio wneud ymdrech i defnyddio'r Cymraeg tra bod nhw'n caru, ond i fod yn onest â chi, fi wir ddim eisiau gwybod beth mae pobl yn dweud wrth i nhw ddod.